Nah, buhannya, di sini warung makan, warung Mak Beng. Sambal Mak Beng. Situ ada ikan laut, sup kepala ikan laut, lawan sup sayur. Nah, kita makan sini lah. Umpati tarus videonya Banjarmasin Channel yang lagi bejalanan ke Bali. Sajennya jangan lupa. Wah, luas loh. Nah. Tuh. Oh iya, sini kita lihat di foto-foto artisnya di sini lah. Oh, banyak foto-foto artis lah. Ini pada siapa nih? Pak Hasto. Pak Ganjar ada nih. Wah, siapa yang kerja di sini? Ada orang-orang politik jua di sini buhannya lah. Itu dapurnya. Cakep. Ayo kita makan-makan makanan laut di Pantai Sanur. Nusa Dua. Saya pernah ke makan sini. Pernah lah. Pernah. Harusnya sih sudah pernah. Nggak usah dah. Saya nggak makan juga kalau Oh iya. Ya. Anu. Nih banyak dikunjungin artis. Masuk, harus masuk Banjarmasin Channel. Banyak dikunjungin artis. Ya, artis kan banyak nih. Tuh. Tuh. Foto-foto artis. Tuh. Foto-foto yang pernah makan. Ini juga artis nih. Nih. Oke lah. Di Sanur buhannya lah. Apa namanya kok? Mak Beng. Mak Beng. Oh, rumah makan Mak Beng. Nah, ini dia. Oh, Mak Beng. Warung Mak Beng. Seafood. Ya, bukan ya? Dah, dah, ikan-ikanan lah. Standar porsi nasi, ikan laut goreng, sup kepala ikan laut. Kalau Banjar, gangan asam. Bib. Oh, gangan asam bahasa Banjar. Garang asam. Garang asam. Garang asam. 55,000 rupiah. Apa? Oh, kena dulu. Tuntungakan dulu. Nah, ini, nah, ini paketan. Nah, nyari ini harga menunya minuman. Murah meriah. Standar dari 6.000, oh, dari 6.000. Dari 6.000 sampai bir di sini ada 38 lah, buhannya lah. Nah, 38, nah, murah aja di sini. Kayak di Banjar jua, larang di Banjar. Tapi kada di Banjar ini. Mak Beng kada ada. Mak Beng nggak ada. Soalnya ngalih kepala ikan. Nah, di sini hibak gambar-gambar artis. Dan balap kuda loh. Dan balap kuda. Ya. Nah, buhannya, ini menunya. Ini ikannya barakuda kayaknya ya, ya. Ikan barakuda. Nah, ini supnya garang asem lah jar orang tuh. Mun kayak gitu tuh model kayak gangan asam buhannya. Tapi padas loh lah. Nah, dia pedas di sini. Lawan ini nasinya. Nasinya siti. Kepala iwak. Oh, ini kepala iwak kayak ini. Ini rahang nih. Nah, ini rahang buhannya lah. Nah, maaf, kurang kada fokus tadi lah. Nah, rahangnya. Kepalanya berarti ganal banar. Nah, itulah kita icip-icip dulu. Warung Mak Beng, sambal Mak Beng. Lawan bubuhan Banjar. Iwaknya ganal banar lah. Nah, ganal banar. Ini supnya. Wah, kita cobai lah. Siapa gerang padasnya? Jar buhan Bali padas. Ada padas jua, sedap. Ada segar. Pedas-pedas enak. Ada rasa seger asamnya itu namanya. Yaitu panggangan asam aja kita. Isinya ini ada timun, potongan timun. Jar kita tuh belungka. Mencoba dulu lah. Bismillah. Kayaknya masih cocok lah lawan lidah kita orang Banjar. Iwak. Iwak, Kak. Kada betulang. Kanakan apa? Bisa kasadakan menaruguknya mun kada begemet buhannya ini. Ya, Mang, nyaman lah. Itu udah kah lidah anu Banjar. Nyaman banar. Nah, iwak pang lah. Iwak laut, amun kita di Banjar biasa iwak sungai. Nah, hari ini kita makan iwak laut. Pinggir pantai. Di pinggir pantai Sanur. Warung Mak Beng. Pak, nasi satu ya? Nasi ya? Nasi ya? Apa tuh? Nasi. Kayaknya kurang, Bang. Nah, makanya separuh seorang kita. Udah, iwaknya banyak mana? Nah, itu masalahnya. Potongan iwaknya gonol. Lawan nang di supnya ini ada dua jadi. Iya. Tiga. Makan apa, Ko Apeng? Makan iwak nah. Wah, kunyung, Bang, ini judulnya nih lah. Iya. Iwak apa, iwak apa? Sambal kah? Sambal lah. Padas kada? Sadang. Sadang. Tahan aja lah. Tahan. Tahan. Ini ada kuahnya. Oh, ada kuahnya. Gangan asam. Gangan asam. Ada iwaknya di situ lah. Biar kepala iwaknya. Wih. Kata-katanya dulu nah hari ini. Nyaman banar. Masya Allah. Terima kasih, Ko Apeng. Ya. Kata-katanya, Ko. Nyaman banar tuh, Bang. Kali mana ya lo? Kada kawa bapandir lagi, saking nyamannya. Lagi nah. Tambah lah. Cenggus dapatnya. No. Tambah lah. Basisiut kah jurang? Basisiut jurang Banjar. Basisiut mana? Nyaman iwak lautnya lah. Segar. Kada amis. Kada amis. Sing ada lawan lagi dah. Wajib lah orang Banjar ke sini lah. Wajib lah. Kalau ke Bali itu bukan ke Bali kalau kada ke Mak Beng dulu. Waduh, ada motonya. Jadi. Kalau Surabaya kan Pasar Atom. Bali Mak Beng. Harganya kayak apa, Ko? Masuk kantong banar kah? Santai banar kah? Santai saja, santuy. Santuy. Harganya santai nah, ingus-ingus dapatnya nah. Oke, Ko, terima kasih. Supnya ini nyaman dihirup kayak ini buhannya nah. Segar banar. Sudah pedas loh, jadi kada usah besambal kada apa-apa. Dihirup aja lah. Oh. Dihirup kada kayak Korea tuh kan. Masya Allah lah. Coba. Ini kah? Ada hidup semua. Banjar banar. Nyaman banar. Kita lanjut makan lah. Jangan ada sambalnya lagi. Wah, langsung Langsung meleting makanan. Banyak. Iwak besanga. Iwak besanga gangan asam sebujurnya mun di Banjar. Kayak itu. Tapi bumbu gangan asamnya beda. Ada pedesnya. Mun kita kada pedes lah. Banyak artis tuh, artis banyak sini. Kan? Di sini biasa dikunjungi artis buhannya. Bule-bule. Situ ada Pak Ganjar, Pak Hasto, ada fotonya. Oh. Berarti makanannya terkenal. Dari artis sampai pejabat. Dari artis sampai pejabat, sampai kita orang biasa. Kayak kita. Nah, enak. Harinya panas buhannya di Bali. Soalnya ke Bali ini tujuan ulun pang dah. Ada rezekinya. Udah bertambah lah. Tambah tadi lah. Tambah. Tambah. Bertambah itu tadi. Kan ingat berpada ulun bertambah tadi lah. Nah. Kosong lah. Kosong lah. Kada bau amis lah, tapi lah. Mantap lah. Padahal ikan laut loh ini. Kada bau amis sebenarnya, padahal ikan laut loh ini. Wah. Masaknya pinter. Barakuda. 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 Ikan yang paling kencang berlari, berenang kan. Kencang tarikannya. Kencang tarikannya. Kayak orang Banjar jua. Mancing mania mantap. Nah, bila pian ke Bali jangan lupa ke Pantai Sanur lah. Singgahi warung Mak Beng khusus ikan laut. Ini iwaknya masaknya digoreng aja lawan di sup, itu aja menunya. Pelabuhan penyeberangan nih. Dulunya, dulunya, sekarang berbeda lagi kan, pindah ya dia. Geser. Geser ya. Oh, dekat ya. Dekat aja. Pantai Matahari Terbit. Rekomendasi ulun lah. Jos mana bujuran loh. Ulun kada tapi ketuju iwak laut, jujur aja. Nih, rasa makan haruan nyamannya. Mak Jos. Mak Jos. Nyaman banar. Nyaman banar. Nah, itu tadi buhannya lah. Buhannya nanti ke sini yang membawai. Mantap banar referensinya. Kalau ada referensi yang lebih bagus, lebih oke lagi lah, kasih info. Turis mancanegara. Ini turis mancanegara boleh. Mak Beng nah, Mak Beng, Mak Beng. Mak Beng. Jauh banar nih mulai pulau seberang. Kalau yang trust fund itu malah lebih susah, belum tentu mau diterima loh. Nah, saya pernah kok makan sini nih. Pernah lah. Pernah. Harusnya sih sudah pernah. Iya.